siis alustame vajaliku materjali ja vahendite ostuga. Nii et suundume ka raudtasse. Lämmustame siis värvi. Täpselt see, mis meil vaja. Ja nüüd puumarketisse. Liistud ja lauad võetud ja järgmine peatus ABC. Siit võtame vineeri. Olemas. Ja olemegi tagasi. Kuna suht selline jahe on, siis hakkame kohe pihta. Lõikame mõõtu nurgas aega. Kiire, täpne ja korralik töö. Näeme korraks nurgase pausile ja hakkame neid õigesse laiusesse lõikama. Aga enne seda räägiks natuke, mis sellest tuleb. Beebivoodi. Aga nagu ikka, mitte lihtsalt tavaline beebivoodi, vaid olen võtnud ideid 3 erinevalt beebivoodilt ja need kõik üheks kokku pannud. Läheme töö juurde tagasi. Siin siis esimene tagasilöök, nagu näha, siis selles puidus oli pinged nii suured, et lõpus lõi plaksti laiali ja mõlemad need detailid jäid nüüd kumerad. See oli kusjuures ainuke, mis nii tegi, aga ei ole midagi, ma parandasin selle ära.
nüüd hakkame vineeri tükeldama, aga meil on üks pisike probleem. Nimelt saa peal saab maksimum 83 lõigata, aga meil on detaili pikkus 1,20 m. Nii et siin on teile üks väike nipp. Kui te ei taha kuketasaagi välja otsida ja siia lood panna ja pitskruvidega kinni, siis proovime selle sama saa peal lõigata välja selle osa, mida meil vaja ei ole. Loodame, et see õnnestub. Ja nii ongi. See tuli väga hästi välja. No enam täpsemalt ei saakski. 6,04. Nii nagu ta olema peab. Üks, 2,02. Ideaalne. Ja ongi otsatüki lõigatud. Siis see on nii-öelda voodi põhi, nii-öelda kuhu madrats läheb. Need on siis väike tugi pluss siia sisse tuleb üks mutter, et saaks seda reguleerida. Ja muidugi oleks saanud panna ju siia lihtsalt mingi selline väike klots, aga kui juba, siis juba. Ja siis täiesti põhi samamoodi. Nii-öelda siis on nagu kaks põhja, madratsi põhi ja nii-öelda voodi enda põhi. Siin samamoodi, siin lähevad mutrid. Et
vajadusel voodi lahti võtta ja kuhugi nurka panna. Ja siia siis nii-öelda ekstra kinnitus, et panna nii-öelda ääre külge. No see on lihtsalt selle jaoks, et see siia peale läheks. Saab 2 ava sisse puurida. Väiksemat ei saanud teha. Ja kuna see on nii õhuke, sellega on miinimum 12, aga see on 9. Nii et siis paneme siia ühe väikse klotsi juurde. Saame sellega nii-öelda voodi külge nii-öelda kinni panna, et ta siis läbi painduks. Vaevalt, et ta seda teeb, aga igaks juhuks. No ja miks just voodi põhivineerist tuleb, mitte näiteks lippidest. Hakkavad madratsit üles tõstma ja et siis madratsi alla seal uudistades jalg kinni ei jää või käsi kinni ei jää, et siis on kindel, et on niisugune põhi ja no lapse enda ohutuse mõttes ja ka sellepärast, et lipid tihtipeale väsivad ära, siit need nii-öelda voodi läheb laiali, lipp vajub siit äärest läbi, paindub ära, läheb katki, tean omast käest. Hetkel on lippidega ühel pool, 2 erinevas mõõdus, need on vähe pikemad, need on veits lühemad. Varsti näete, miks see nii on. Nüüd teeme väikse pausi, lähen soojendan varbad üles, nii et näeme mõne hetke pärast. Reesime sooned järgmisena selle plaadi jaoks. Kõik on juba valmis pandud. Ja selle detailiga läheb eriti hästi. Jälle mina siin nuputamas, kuidas mugavam on sellistele detailidele soont teha, aga näe. Selle saega saab ilusti, täpselt ühe pikkused. Nii et teeme ära.
kõik sooned tehtud ja proovime siis, kas ka kokku läheb või. Nüüd siis märgime tüübliavad ära sellega ja puurime ära igale poole kuhu vaja. Nii, sellega on ikka imelihtne värkida. Mõne minutiga kõik kuhu vaja on märgitud. Ei ole just parim piiraja, aga ajab asja ära. Selle detaili õige järjekord oleks ka olnud, et ennem soone freesimine, siis nende avade puurimine ja alles siis tiksaega raadiuse saagimine. Nüüd märgime siis teisele poole. Ehk siis nendesse kohtadesse. Ja märgime nendega. Ehk kui juhtub siukene asi, nagu te nägite, et auk põikab kõrvale või ava, siis on hea sellega siia peale märkida, kus ta siis täpsemalt põikles. Kui siia märgiks käsitsi niisama ära, siis ja siin juhtus selline asi, no siis ta jääb siia peale neid niimoodi kõveralt. Pehmendame nurkasid. Oli vaja viimased asjad soetada, natuke erinevaid kruve, erinevaid tüübleid, hingesid ja muid asju. Nüüd liimime siis põhjadele need jupid külge. Freesisin need kohad ka ära, kus pärast ligi ei pääse kõikidest
teravatest nurkadest ja servadest tuleb ju lahti saada. Ja siis kui on liimitud, siis saab ülejäänud ära lihvida ja freesida. Kui pitskruve on vähevõitu, siis peab korraga liimima kõik. Nüüd peame selle terve liistuuniku ära freesima selliseks. Nüüd freesime kõik ülejäänud servad ära, kuna need on liimitud. Need heledad laigud plaadi peal on lihvimisväljad. Ma lihvisin need detailikohad ära, kuna pärast ei pääse sinna ligi taldlihvijaga. Ja sellise ilmaga on ikka väga kehva teha. Või noh, lähevad märjaks uduseks. Näe midagi. Aga noh, saime tehtud kõik nurgad, ääred on ümarad. Nüüd lihviks need kaks ära. Ja siis on nendega ühel pool. Ei. Meil on vaja veel mõned avad ka puurida.
teate, mis? Mul on nii palju aega jäänud, et tekitasin endale töös juurde. Liimisin hoogsalt kokku kõik ja näe, mis puudu on. Ma ei ole veel liistegi vahele pannud. Nii peab nuputama, kuidas need liistud siia vahele panna. Nii, olen tagasi. Välja nuputasin. Algselt oli plaanis ju siia avata ja freesida või puurida. Aga nüüd ma ei saa. Mõned saab. Äärmisid ma ei saa. Nii, et sellega me teeme nii, et seest poolt, mis jääb sisse peitu, freesime hoopis siit need süvendid ja siis paneme ühe klotsi jupi ette. Ja kuna see värvi alla läheb, siis seda ei jää näha. Ja ta niikuinii jääb sisse peitu, nii et seda ei ammugi näha. Nii et väga hea. Sellega saime siis ühele poole. Ja vot, seepärast ongi ülioluline teha asju rahulikult ja kõiges järjekorras. Näiteks sa ei lihvi ju ennem, kui sul ei ole freesitud. Kui ma nüüd siia ära märgin, siis ma pean ennem freesima, siis avad tegema. Siis kui ma ennem avad ära teen ja siit tahan freesida, siis see laager läheb siia auku ja siis tuleb siia mingi süvend, mingi auk. Ja seda meil vaja ei ole. Augu sügavus on 1, aga me teeme natuke rohkem, jätame liimile ka ruumi. Ja kui need vahed ei pruugi õiged olla, pluss liistu enda pikkused võivad ka veits erineda, nii et see tundub, et on piisavalt kaugel, et me pääseme isegi freesiga juurde, et ei ole hullu. Nii, selles suhtes, et freesiga ma pääsen siia ligi ilusti, aga kuna siitpoolt on sent sügavus ja siit on ka sent sügavus, siis ma ei saa teda siia kuidagi vahele. Nii ma katsetan seda, et ma teen küll need avad ära siia, aga ühelt avalt ma löön nii-öelda siis selle killu välja, et äkki ma annab kuidagi painutada see üks ots sisse, et ei peaks kahte otsa lõhkuma. Aga kui ei kannata, siis teen avad ära ja löön mõlemilt killu välja ja siis panen tagasi. Aga enne freesime need ära, seda ära unustaks. Ja siis teeme need avad. Kõik on valmis pandud. Loodame, et õnnestub. Teeme ühe ava ära ja vaatame, kas kõik klapib. Alati, kui mõõta mõõdad, siis vähehaaval, kuna sa võtad selle sama mõõdu mõlemilt poolt äärest maha. Et sa korraga liiga palju võtaks. Nägid? Ja ongi olemas täpselt ideaalne. No enam paremini küll ei saa. Loodame, et kõik tulevad sama hästi. Jah, sügavus on ka hea. Nüüd teeme siis ühe rea ja siis teise poolt. Tulge, ma näitan teile ka siis.
niimoodi. Ühe poolt ja teise poolt. Okei, näitan teile sobivust ka siis. No vaadake kui hästi. Üsna raske oli seda nii peenikese riba peal balansis hoida, et ta ei kalduks ühelt poolt teisele poole. Nüüd proovime vaikselt õrnalt. Nii, see läheb siia peale. Ja noh, eks ma teen selle nii ära, et ei saa arugi, et seal siuke asi oli. Aga niimoodi need liistud siia paneme. Ja nüüd teeme teise voodi otsa ära kiirelt. Freesitud. Eelmine kord oleks jälle peaaegu unustanud, et enne peab ju lihvima ka ära. Eriti selle pinna, kui kokku liimid. Pärast on ju pulkade vaheliselt ikka väga niru lihvida. Selliselt on kohe teine asi freesida.
nüüd on tasapinda ka rohkem. okei, teeme selle poole ära, siis keerame teistpidi ja teise poolele. ja sellega samamoodi. nüüd ei ole siin mingit raami ega midagi ees, et mis meid segaks. korras. ja nüüd jumala eest, et ära ei unustaks, eelmine kord oleks unustanud, et nüüd ära lihvida, siis pärast kokku liimida. siin need pulgad on, proovi siis siit vahelt või ümbert lihvida. okei, ma näitan teile lihvimist ka natuke 220-ga. aitab küll.
kui nii pikka pikklugu ei ole, siis peab niimoodi hakkama saama. Saigi kõik märgitud lõpuks. Ja märkisin ka hingede kohad ära. Tuleb 4 hinge. No, nagu näha, siis mul käib siin ajaga võidujooks. Nii et nagu ikka, reesime servad ümaraks ja siis reesime avad sisse. Ja peale kõiki neid pööramisi ja keerutamisi saigi kõik freesitud. Nüüd freesime hingede kohad.
teeme siis järgimisena beebivoodi karusselli statiivi ära. Nii, käisin kiirelt veel shoppamas. Ostsin selle 2-komponentse epoksiidliimi. See on siis selle jaoks, kui need igale poole sisse keerame. Ja ka siis selle alumiiniumpulga jaoks. Sellest räägime hiljem. Nüüd siis hakkame trelliga mölnama, siin on päris palju auke puurida. Ja ühed, mis lähevad poole peale, avad, ja teised, mis lähevad läbi. Ja need, mis läbi lähevad, sinna siis tulebki see alumiiniumtoru ja sealt läbi läheb siis selline polt. Selline piiraja, nagu eelnevalt öeldud, ei ole väga hea. Ja vahepeal liimisin ka selle kokku. Siia lisatugevdus. Täitsa korralik. Okei, hakkan pihta. Nii, kus ma pihta hakkan?
madratsi põhja jaoks puurime need augud. Miks nii palju? Sest see tuleb reguleeritava põhjaga voodi. Nüüd kinnitame need toed kruvidega. Need samamoodi. Kuna siit on näha, et võid küll kokku pressida, aga ikka vahe jääb. Kui me saime puuritud 48 ava eelmine kord, siis nüüd on vaja 27 avale see alumiiniumpulk sisse lõigata. Ja siin materjali siis paksusest tuleb maha võtta selle poldi kael, kuna see läheb laiemaks. See ei lähe täitsa lõpuni. Paar milli lühema ja muidugi käsitsi rauasaega. 27 tükki. Ja kui ma oleksin teinud selle toru, selle materjali laiuse, siis jääks see polt niimoodi välja. Aga nüüd ta läheb täpselt vastu ja kuskilt ei ole üle. Ja muidugi mõni mõtleb, et miks on vaja selline lihtne asi nagu beebivoodi nii keeruliseks teha või. Siis selline ma olen. Ma ei tee asju keeruliseks, aga ma teen ta kvaliteetseks, kauakestvaks. Kui ma neid ei paneks, eks ta kestaks ka mingi. Aga kuna see puit on nii pehme, siis see polt sööb siin selle augu suuremaks ise aja jooksul. Mulle meeldib kõiki asju ennetada ja teha võimalikult kvaliteetne.
nagu eelnevalt ma näitasin, siis ma ostsin 2 epoksiid kiirliimi, üks oli 5 minutiga, teine oli 1 minutiga. Ja nüüd selle tööga ma võin öelda, et seda 1 minutiga ärge kunagi ostke mitte millegi jaoks. See liim lihtsalt kuivab nii kiiresti ja sa ei jõua seda mitte kuhugi peale kanda. Mõttetu. Aga see 5 minutiga selle sain otsast lõpuni kogu liime ära kasutada. Nüüd hakkame siis liimima neid pikemaid. Ja nagu näete, siis mõned on ikka heasti kaardu tõmmanud. Plaan on siis selline, et kasutame loodi. See, mis on rohkem kaardus, selle paneme loodi vastu, et näeme seda, et ikka tõmbab niimoodi sirgeks. Ja loodame, et toimib ja et ta jääbki niimoodi. Näitan lähemalt ka siis kõik ilusti vastas. Ja diagonaalid on ka õiged. Sain nüüd pikalt siin aju ragistada, aga nüüd lõpuks otsustasin siis selle kasuks. Need on uksed. Algul mõtlesin, et kas hakkab niimoodi vasakule või paremale käima. Aga äkki jääb midagi ette või oleneb ka inimesest, kas on vasaku või paremakäeline. Kuidas parem on. Siis mõtlesin, et mõned on ju sellised, mis käivad niimoodi hoopis alla lahti, aga kuna ta on suht maad ligi, siis ta jääks ette. Ehk siis sealt alt midagi võtta oleks väga ebamugav. Ja nüüd siis mõtlesin välja, et siia otsa panen 2 hinge. Siia peale ja selle külge siis magneti. Ehk siis ta hakkab niimoodi üles käima hoopis. Siis pole vahet, mis käeline sa oled. Pluss kui ta käiks vasakule paremale, ei jääda sulle ette kuhugi. Nüüd lihtsalt läheb küljesse ja magnetiga läheb naksti kinni niimoodi. Ja nii ongi. Nii-öelda näidised. Ilusti tasa kõik. No minu arust näeb täitsa hea välja. Magnetidega on alati see, et olen mida sa teed. Alati on oht, kas ta on liiga tugev, et ta on raske ebamugav teda lahti tõmmata. Või on liiga lahja, et ta ei jää üldse kinni. Aga see on ideaalne ja lihtne lahti saada ja hoiab kinni kõikena. Täpselt nagu nendega, mis ma siia otsa panin. Ja on ühed on veel, mis on ilma selle kraeta. Need on kraega. On aga ühed, mis on ilma kraeta. Ja sellise
pehme materjali puhul neid kasutada ei saa. Selle tööga sain aru vähemalt. Neid on mõistlik kasutada, kui on mingi vähe tugevam materjal. Siin on mõistlikum võtta need ilma kraeta, ehk siis vähe väiksemad, et ei lööks lõhki kõike seda ja parandamist oi kui palju. Aga nüüd on meil vaja paar auku veel teha. Siia lähevad 2 hinge. Need. Aga piirajat on ka vaja, kui see kinni läheb, siis et uks sisse ei läheks. Ja selleks, et siin mingit ora püsti ei oleks, siis teeme selle ka magnetiga ka väiksem. Paneme siia otsa magneti ja siis sellesse alumisse lippi ka magneti. Et siis ta peaks hoidma teda niimoodi koha peal, et ta jälle liigub sisse. No, kuidas tundub? Ei tule ta kuhugi. Piisavalt tugevasti kinni, aga piisavalt õrnalt, et saada lihtsalt lahti. Pähe ei kuku kellegile. Ja nüüd on vaja siia otsa siis ja siia alumisse ka väike magnet panna, et ta siin pidama jääks. Mulle meeldib see lahendus. Siin oli ka ikka korralik tagasilöök. See vahtrull, millega ma siin värvin hoogsalt, see jättis jube koleda sellise mullilise mustri puidu peale. Ja kuna mul olid tagavararullid kõik otsa saanud, siis pidin kogu selle detaili pintsliga värvima ja see ei olnud meeldiv tegevus ja see võttis üüratu aja. Aga peale seda ma käisin poes ja ostsin karvasid rulle juurde ja teist kihti pannes siis õnneks pääsin selle olukorra.
ärge nüüd ära ehmatage, see on alles esimene kiht värvi. alati, kui ma mööblit teen, siis nagu ikka on palju detaile, mis on sarnased ja sobivad nii ühele poole kui teisele poole või ühtepidi või teistpidi, siis alati ma nummerdan kuidagimoodi või märgin ära, et oleks igal detailil kindel koht. ja siis kas mina kokku pannes või keegi teine kokku pannes ei ole siin eksimisruumi. kõik läheb üllatuste vabalt kokku. siin on numbrid. ja need on need. eksida ei ole võimalik. sama käib ka nende uste kohta. muidugi saaks ju vastupidi ka panna, aga äkki siis ei sobi nii hästi, kui ta nii, kuidas ma algusest plaanisin panna. hakkame neid vidinaid külge panema.
vaatame siis üle, mis ma olen siin kokku keevitanud. Lukud 2 pool. See on siis see versioon, kui te tahate beebivoodit enda voodi kõrvale, siis lasete selle alla ja on sama tasapind nagu voodi. Järgmine asi. Siin ka magnet. Võtab kinni ilusti. Siin saab siis, nagu ikka, beebi asju hoiustada. Aga kui sa selle alla lased, et enda voodi kõrvale panna see, siis sa ei pääse siia ligi ja see jääb ette. Ja vot seepärast ma tegingi 2 poole ukse. Kui paned selle voodi juurde, siis pääsed ka teiselt poolt ligi magnetiga kõik. Ja kui paned seina juurde, siis pääsed sealt poolt ligi. Või siis pole enam vahet, kudapidi see vood on. Ligi pääseb igapidi. Nii, järgmine. Karusselli hoidja. Kas riputad siia naga taha või paned siit nööri või konksu läbi. Ja see on ka puldiga kinni. Ja sellega samamoodi. Kuna oleneb, kudapidi sa selle voodi paned või kudapidi laps magab siin siis seda saad ka muuta. Saad ka siia poole panna. Olemas. Miks siin 2 ava on? Alumine on selle jaoks. See siis läheb siia sisse niimoodi. Ja siit kinni. See on selle jaoks, et kui ainult see oleks poldiga kinni, siis ta ju kaldub kuhugi peale. Murdub ära, kukub ära. Ja veel üks funktsioon. Kui seda alla ei lase, nii-öelda seda piiret, siis saab ka siin madratsi kõrgust reguleerida. Ja veel üks asi, mis ma tegin, on need reguleeritavad jalad, kuna kunagi ei tea, mis seisus põrand on kusagil. Et siis voodi viltu ei jää või kõikuma ei hakka, saab reguleerida ka jalgu. Ja sellega vist olemegi siis 1 pool. Oli see vast projekt. Kui video meeldis, siis pane like ja hakka ka jälgima. Ega siis midagi. Järgmise korrani. Ja kui ideest saab töö, siis Keido teeb.